Oke, bertemu lagi di channel Neci Tekno. Dalam video kali ini, saya akan membagikan cara mengubah background foto menjadi warna biru secara online. Nah, sebagai contoh, di sini saya memiliki pas foto dengan background berwarna merah. Nah, kemudian kita akan mencoba mengubahnya menjadi warna biru seperti ini, gitu ya. Dalam prosesnya, saya menggunakan website yang namanya Change Image Background, gitu ya. Nah, di sini kita bisa mengubah background foto secara otomatis, jadi lebih cepat, gitu ya. Nah, kemudian untuk link websitenya akan saya sertakan di bagian kolom deskripsi. Nah, jadi teman-teman bisa langsung berkunjung ke bagian websitenya dan mengikuti tutorialnya. Nah, setelah masuk ke bagian websitenya, masukkan foto yang akan diubah backgroundnya dengan cara menekan tombol upload image ini. Kita klik, kemudian kita pilih foto yang akan diubah bagian backgroundnya. Sebagai contoh, saya menggunakan foto dengan background berwarna merah ini. Oke, kita open dan tunggu prosesnya hingga selesai. Nah, di sini kan terlihat foto aslinya dengan background berwarna merah. Nah, setelah dimasukkan ke bagian websitenya, maka bagian backgroundnya akan secara otomatis menghilang seperti ini atau menjadi putih ya. Nah, kemudian di bagian background image dan background color ini kita bisa memilih background yang akan digunakannya. Dikarenakan kita akan mengubah background fotonya menjadi warna biru, nah maka kita masuk ke bagian background color ini. Kita klik. Nah, di sini ada fitur untuk memilih warnanya gitu. Jadi kita klik fitur pertama dengan tanda berwarna-warni ini ya, kita klik. Maka akan diarahkan ke bagian pemilihan warnanya. Nah, di sini di bagian bawah kita pilih warna biru. Nah, ini ya. Yang ini. Nah, ini kan warna birunya terlihat sedikit pucat gitu ya. Nah, jadi untuk memilih warna biru yang cerah dan terlihat jelas. Nah, ini ada titik berwarna putih, kita geser ke bagian pojok kanan atas seperti ini, gitu ya. Jadi kita ambil warna biru yang cerahnya saja, gitu ya. Setelah memilih warna biru seperti ini, tekan tombol OK. Ini kita klik. Maka background fotonya akan langsung berubah menjadi warna biru seperti ini, gitu. Nah, kemudian setelah mengubah warna backgroundnya menjadi warna biru, simpan hasilnya dengan menekan tombol download ini. Ya, kita klik tombol download. Maka hasilnya akan langsung terdownload ini ya. Kita cek, kita buka. Nah, ini adalah hasilnya gitu. Nah, jadi itu adalah cara untuk mengubah warna background background foto menjadi warna biru secara online tanpa harus menggunakan aplikasi gitu ya. Nah, semoga tutorial ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Jangan lupa untuk share tutorial ini dan selamat untuk mencobanya.